Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, suara si bedudak datang lagi nih. Bang Buluk, Be. Bang Buluk, Bang Buluk. Udah lu duduk situ. Nanti gue yang lihat. Lu lagi mau ngeliat dia. Apa-apa aja soal sore dia banget nih. Eh, ayah. Datang lagi nih. Assalamualaikum, ayah. Ayah, ayah. Apaan ayah? Ayah dari mana sih lu? Itu siapa, ayah? Ini si Samsul. Calon lakinya si Rogaya. Hah? Kaget, maka hoh begitu. Calon lakinya si Rokaya? Terus saya gimana, ayah? Lu terserah mau bagaimana, kan lu mau menghalang, lu mau melintang, itu urusan lu. Jangan tanya gua. Buluk. Gua mau ngomong sama lu nih. Supaya jangan lu sakit hati di masa depan. Jangan rasa dendam sama gua. Ya tergantung, ayah. Soal sakit hati bagaimana nanti? Apa sakit, apa kagak? Asal lu tahu aja. Ini si Samsul sama si Rogaya memang dari masih kecil udah kenalan. Jadi sekarang jodoh pada masing-masing gede, ada untung jodohnya, sekarang si Rogaya gua mau tikain sama si Samsul. Asal ayah tahu. Si Rokaya udah bunting 6 bulan, ayah. Hah? 6 bulan? Rogaya? Lu jangan bikin malu orang tua, Rogaya. Lu benar udah bunting 6 bulan? Enggak, Be. Enggak. Lu ngaku. Lu enggak ngaku pengen tahu. Hah? Jangan sampai gua naik darah nih. Hah? Lu mau sumpah? Berani sumpah? Berani, Be. Kalau gitu lu yang akal-akal bulus-buluk. Ini biar bagaimana teori lu ini kerjaan lu. Enak aja lu anak gua kata udah bunting 6 bulan. Ayo mulai sekarang. Kalau lu gue hitung dari 1 sampai 2 sampai 3, lu kagak pergi dari sini, gua potong batang leher lu, tahu? 1. Tunggu. 2. 3. Kamu 3 orang kaya. Bang Buluk, lu memang kebangetan.